Angeli, io devo conoscere qualcuno, devo fare qualcosa, mi devo lavare sta panza Eh, sta panza, devi mangiare di me o devi fare palestra, fai palestra? Sede, cognome Devi fare qualcosa, vai a fare salsa Sì, la salsa me la magno Eh, la magno, vai a fare la baciata sensual Ah, la baciata sensual, già la so fare Ma che se la fa già, guarda che ti faccio vedere No, che figata Ma non la so fare io, sì Eh, vabbè, ti impari, guarda, guarda un po' E chi è questo? Eh, quella è la uova che fa il corso qua Ah sì? Sì, sì, sta qua Non è andata questa, no Mamma mia, ma lei che non hai mai visto un maschio, non amocene Vabbè, insieme a un grado, andiamo Ah sì? Andiamo, c'è la meretta Angele, dai, è facile, dai, guarda, ho preso il ritmo Sì, allora, dai, bisognava scegliere un partner, stanno tutti in coppia Ma che devo chiedersi da un partner? Fica stanno come le donne, lì trovo partner C'è lei che è libera, ya Ma che cosa? Sì, sì, scusi il ritardo Ah, senti che è la mia piance Questo vanno, no? Che ci vuole a questo? Ma tu sta Ciao, come ti chiami? Giorgia Giorgia, mi sa che c'è tua madre, sì? Eh sì, corri, vai Uii Sei Ma fai figura di me Sì, basta Ciao Ciao, che va Oh, oh, voglio fare quello che fa quella là, dai No, non può, è la prima volta No, dai, fammelo, fammelo, dai Oh, Ange, Ange, abbiamo una schiena Chiamalo dottore, per favore Intimare la sole, tre, cinque, quattro, sette Uno, due, tre Tutina, vedo che sei portata No, professore, che mi stoppisce sotto Cinque, sei, sette, base Uno, due, tre Apro, chiudo Sei, sette, otto Uno, due, tre, quattro Cinque, sei, sette, otto Sei, sette, otto Ok, ragazzi, cambio coppie Adesso tu balli con Davide Ok E Titina balla con me Ok Eh, sì, scusa Appenziata Questa è la mia, hai capito? Titina, cambia un po' Estressione Sì, un po' più sensuale Sciogliti i capelli Vetto in cuore Un po' più ammiccante Un po' come Angelica, no? Femmina Ho capito, professore Oh, guarda come devi diventare E che ci vuoi? C'è, animo ad approvare sta cosa Ma che te lo è provare? Lascia che io rompi Anche mi sono divertita un sacco Quindi è io Torniamo però L'unica cosa che devi fare attenzione adesso È l'alimentazione, eh Mi raccomando Sì, sto attenta Guarda come passo l'onda Ma con le patatine Sì, sto attenzione Sì, sto attenzione Sì, sto attenzione Sì, sto attenzione Grazie.